Lagée neupeugah lé Imam Ghazali, untuk geurincikan bacut-bacut peumahaman, na neupeugah lé Imam Ghazali terhadap contoh ataupun bahagian kadzib, sulit mendustakan hati nurani, mendustakan diri dengan Allah, paling kureueng na peuet boh golongan. Ha, dalam Quran le. Ha, le ayat nyang geupakée kalimat kadzib. Ha, cuba nyang sering tanyoe deungoe nyan tiep malam, nyang labek nyoe tiep malam tadeungoe. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Ha, walakin kadzabu bi ayatina kadzab. Ha, sulit pendusta. Berarti nyang hana tapeucaya, hana beutôi. Ha, neupeugah lé Imam Ghazali, na peuet droe ureuëng ataupun na sidroe ureuëng, siapa pun di antara kamu yang berbicara empat perkara, tapi tidak melakukan empat perkara, sebenarnya kamu itu pendusta. Nyang neupeugah pendusta, nyan wajéb taubat. Ha, sabab di antara dosa, dosa pribadi, nyan rôh dalam akhlak nyang mazmumah. Salah saboh daripada akhlak nyang tak terpuji, akhlak nyang hana neugalak dalam agama, seumulet. Ha, dusta. Teumasok dusta droe keudroe. Kon peungeut gob, peungeut droe keudroe. Ha. Adalah ureuëng nyang geupeugah peuet macam, tapi bak gobnyan hana peuet macam. Nyang peurtama, ureuëng geupeugah droe geuh cinta keu Nabi. Bak babah gobnyan sayang teuh keu Rasulullah. Tacinta, ilôn sayang that keu Rasulullah. Lôn cinta Rasulullah, lôn teuingat lôn keu Nabi, nyan babah. Nyang keudua, ureuëng peugah, lôn sayang, lôn cinta Allah. Lôn nyoe makhluk Allah. Lôn nyoe hamba Allah. Lôn harab ridha Allah. Macam tu. Nyan gobnyan bak babah geuh Allah. Ha, peue barang kapeue, ha, gobnyan geupeugah droe geuh, ha, kiban lama. Tanyoe nyoe hamba Allah. Tanyoe nyoe ureuëng nyang rindu keupada rahmat Allah. Nyan bak babah geuh. Ka dua macam. Nyang keulhée, ureuëng nyang peugah, ha, lôn nyoe, ha, ya lôn keu nuraka. Gobnyan geupeugah kubra, ya keu nuraka. Bak babah geuh sabe-sabe mak tanyoe sama-sama tameudoa, bék rhot tanyoe lam nuraka. Nyan bak babah geuh bék rhot lam nuraka. Nyang keupeuet gobnyan geupeugah, seumoga tanyoe bandum manjadi asoe syeuruga. Peuet macam. Peugah droe umat Nabi, peugah droe hamba Allah, peugah droe galak keu syeuruga, peugah droe ya keu nuraka, nyan bak babah. Tapi bak gobnyan na peuet macam, nyang peuet macam gobnyan peugah bertolak belakang deungon peuet macam nyang laén, nyan sulet. Hana geupeucaya. Maté han seulamat iman. Karena tan iman pane seulamat. Maté han rhot dalam Islam, karena hana geuamalkan Islam. Man pakon tajak peugah hana seulamat iman, sit tan iman, boh pane na teuma? Iman bak babah hana trok bak, iman bak lidah hana trok bak até. Kiban hi ureuëng dusta bak geupeugah droe geuh umat Nabi Muhammad cinta keu Nabi. Peugah bak babah cinta keu Nabi, peugah bak babah preh syafaat Nabi, lakée syafaat Nabi. Tapi, udeb lam donya nyoe, seulama udeb, seulama jeuet geuh. Hana peureunah gobnyan göt geuh ngon ulama Allah. Ureuëng peugah cinta keu Nabi, tapi geubeunci keu ulama nyang phon. Nyang keudua, geubeunci fakir miskin, ureuëng susah. Bak babah hamba, bak babah umat Nabi, sayang keu Nabi, rindu keu Nabi. Lakée syafaat Nabi, tapi lam donya nyoe gobnyan hana pernah neumeugot deungon ureuëng ahli iéleumé. Nah, geucaci, geumaki, geuhasut, macam. Nah, droe geuhamé geu-eu geupakat ureuëng-ureuëng laén. Teuma ulama nyan nyang tah ulama, nyang ka lheueh na kaedah likot dum ka lheueh tabeuet. Ulama nyan ureuëng nyang neupeusinggah iéleumé syariat. Walaupun gobnyan hana habéh geuamalkan, tapi gobnyan geuteupeue, tapi nyang ék geuamai, geuamai. Sabab nyang geukheun ureuëng além meunurot pribadi gobnyan, ka geuteupeue, nyoe geuteupeue, malém nyan. Sabab geukheun ureuëng malém nyan kon ureuëng jeuet geubaca kitab toh nyang na kitab. Kon ureuëng jeuet geuhafai kitab raya-raya, peue kitab Jawoe ataupun kitab Arab. Nyang geukheun ureuëng além, orang yang memahami ilmu syariat. Adak pih gobnyan gurée seumeubeuet Quran. Peue pura-pura ureuëng seumeubeuet Quran na. Hebat that teungku ureuëng seumeubeuet Quran, sabab huköm nyang na dalam kitab tu nyan dasar daripada Al-Quran. Meunyoe hana jeuet beuet Quran, nyoe hidayah nyoe hana tateurimong ureuëng hana jeuet Quran. Kiban hana yum. Karena dasar kitab mandum bak ayat Quran, asoe kitab. Meunyoe ureuëng hana jeuet Quran, nyan han jeuet iji beuet kitab Arab. Hana iteupat deungoe. Hana itu'oh baca. Sabab bahasa lam kitab bahasa Arab tu. Quran bahasa Arab, gohlom na kitab bahasa Indonesia. Nah. Kitab bahasa Aceh hana cit. Na ureuëng tuléh kitab bahasa Aceh, tapi ngon bahasa Jawoe geutuléh. Ngon bahasa Melayu. Ha, bahasa Aceh, tulisan Melayu. Lagée huruf Arab tu, han jeuet keucit. Ha, bahkan Nabi kan peugah, ha, dalam hadis Rasulullah, trang neupeugah lé Nabi, "Belajar olehmu akan Al-Quran dan ajari olehmu akan Quran kepada orang lain." Nah, jadi, ureuëng nyang phon-phon sulet, nyang peugah droe cinta keu Nabi, tapi ureuëng nyan han geutem meuturi ngon ulama Allah. Nyang keudua, han geutem peugah haba ngon ureuëng gasien nyang na dalam donya. Ulama nyan geunaséh Nabi, geunaséh Allah. Ureuëng gasien saudara Nabi dan hamba nyang paleng dekat deungon Allah. Ka lheueh tabeuet tanyoe likot. Nyoe ka padum uroe ka tanyoe kan beuet-beuet kitab bab saba di ateueh gasien. Fukara. Maka geupeugah lé Imam Ghazali, ureuëng nyang peugah droe cinta keu Nabi, tapi benci terhadap ulama, benci terhadap orang miskin, kamu itu pendusta. Sulet gata. Iman gata nyan hana pat pakai. Nyang keudua, ureuëng geupeugah cinta keu Allah, geupeugah droe keu hamba Allah, tapi ibadat meusigoe han geutem. Nyan sulet cit. Walam ya'mal bi taatillah hubban lillah, peugah cinta keu Allah, padahal walam ya'mal bi taatillah. Ibadat han geutem, seumayang that. Ha, tanyong lé ureuëng padum awak kah? Peue ureuëng kah ureuëng Islam? Toh Tuhan di kah? Allah. Seumayang na? Gohlom. Ha, puasa na? Lambung ku. Ha, tanyong puasa lé ureuëng. Ha, na buet geuh? Hana sehat geuh. Ha, ipeugah lé dokto geuh nyan han geubi puasa. Ha, nyan surat-surat dokto na sajan geuh. Ha, na memang surat dokto bak gobnyan. Awai baroe jih, na 10 thon nyang ka u likot. Ha, gobnyan teungoh brat sakét geuh. Geukeubah surat nyan, gét geujaga surat nyan ngon KTP. Ngat pri puasa di Ramadan. Tanyong lé ureuëng pakon hana puasa, lôn na surat dokto empat. Dokto nyang peuteubiet surat nyan ka meuninggai. Hai mang thon ka u likot ka meuninggai. Gobnyan mantong geukeubah surat nyan, keu pangkai ngat bék payah puasa. Nyan trok bak tingkat geumeuseuleuah ngat bék payah ibadat. Nyan sulet. Ureuëng hana teumatéh ngon Allah. Nyang keulhée ureuëng sulet peugah galak keu syeuruga, Tapi nyan geupeugah galak keu syeuruga. Seudangkan gobnyan han geutem, sagai-sagai han geutem. Ha, melakukan ibadat. Padahai nyang digalak lé syeuruga ibadat. Nyang keupeuet, ureuëng sulet neupeugah lé Imam Ghazali, peugah droe hana galak keu nuraka, bak babah lakée lindong bak nuraka, seudangkan desya hana geupiôh. Dia khauf linnar, takut terhadap nuraka. Keujadian gobnyan mudeb, peugah yö keu nuraka, teutapi walam yatruk ma'asi. Dia tidak pernah meninggalkan perbuatan yang maksiat. Nyan hana soe patéh, keucuali ureuëng nyang sama udeb ngon ureuëng peugah. Meunyoe ureuëng beutôi geumeuiman ngon Allah, ureuëng beutôi geumeuiman ngon Rasulullah, geumeuiman ngon Quran, geumeuiman ngon uroe kiamat, geumeuiman deungon malaikat, geumeuiman deungon qada dan takdir Allah, maka dia tak akan pernah mengakui orang ini jujur dengan imannya. Nyan kon siddiq ureuëng. Imanan shadiqan. Iman nyang beutôi. Nyang teuh iman nyang beutôi, lagée geupeugah meunan geupeubuet. Ha, lagée tuntutan meunan geulakukan. Nyan iman nyang beutôi. Tapi iman nyang kadzib seubalek daripada pengakuan. Ha. Ka. Makanya, tanyoe han geubi peubuet-buet nyang buet nyan ka sareh tateupeue, han jeuet meunan dalam agama. Meunyoe ka geupeugah han jeuet, bék tapeubuet. Ha. Wa qala Hudzaifah radhiyallahu an, dan berkatalah Hudzaifah radhiyallahu an, "Ma tala'anu qaumun," tidak melaknat seseorang akan seorang kaum, "ma tala'anu qaumun qattun illa haqqun alaihim qauman." Tidak melaknat seorang akan seorang kaum, melainkan sebenarnya terkena atas mereka itu. Ha, neupeugah lé Hudzaifah, han dilaknat lé ureuëng nyang beriman, tiada melaknat beurangkasoe akan ureuëng nyang laén, keucuali seubeunarnya di ateueh ureuëng nyan na hak. Ha. Teuh na hak, na hak laknat. Meunyoe hana hak, hana keupastian, hana geunaréh, hana meutuléh, jeuet laknat, han geulaknat. Ha, nyoe teungoh geupeugah bak geutanyoe nilai iman. Hai ngon lidah nyoe tabeuet Quran, ngon lidah nyoe tameuseulaweuet, ngon lidah nyan tameuratéb, ngon lidah nyan talakée bak Allah, ngon lidah nyan tamohon bak Allah. Masa geutanyoe ngon lidah nyan cit tapeubuet-buet nyang hana geugalak lé Allah. Ha. Nyan geukheun meujampu-jampu, ha. Talbisul haq bil batil. Meubalut-balut beutôi ngon salah. Ha, jeuet meunan.